Usa ka adlaw adunay bata nga mopalit og malunggay. Dayon ang bata nga nagpalit og malunggay niadto sa iyang mama. Ano man ka? Hinay bibi. Mo na imo malunggay palit? Uy, naa pa lagi ka sukli. Mo ni sukli nimo? Gihatag ni? Gihatag? Dayon ang bata nga nagpalit og malunggay ni adto ni kuya. Niadtong kuya. Halog silang duha. Ang kamalunggay, bisan sudan ang kamalunggay, maoy kalipay. Yay! Yay kuya, yay! Ang kamalunggay, mao ang kalipay.